Nyob zoo, hnub no peb yuav los kawm tus ntawv ntawm ib tug, yog tus cos na, ib yam li tias cav tawm, cos, tus no hu tias cos no na, ok. Ces los peb kawm tau cos, cos, ces cos, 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 cos. Thaum nej hais, thaum nej sau ces nej hais thiab, nej hais lub suab thiab nej thiaj nco qab na, ok. Cos, cos ib yam li tias cav, uas cav tawm, ok. Cos, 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 ua cem, ua coj, ua cem, ok, cem. Alright, ua cim, ok. Ces tam sim no na peb sau cos tag ces peb ho yuav los sau lo lus hais tias cav tawm no na, cav tawm, ok. Ces cav tawm, cos, a, cim kuv, cav, to, aw, cim mus, taw, cav taw, ok. Cav taw ces yog log, ok, yog log, cav taw. Cav, cos, a, cim kuv, cav, to, aw, cim mus, taw, cav taw, yav cav taw, ok, cav taw. Ces qhov no na, qhov no kab ntawv no hais tias kuv pom ib yav, ces peb sau cav tawm, ok, sau cav tawm rau hauv no na, ok. Ces sau tias cav, cos, a, cim kuv, cav, taw, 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 ok, to aw cim mus tawm, cav tawm. Ces nyeem kuv pom ib yav cav tawm. Ces kab hauv no na, peb yuav los sau kab tias kuv pom ib yav cav tawm rau hauv no na, ok. Ces peb los sau na. Ces sau nrog kuv, nrog kuv peb sau ua ke. Kuv, kuv, pom, pom means see, pom ces yog pom ces kuv yog tias lo lus Askiv tias see, I see, ok. Ib yav cav taw. Okay. I see a log. Okay. Kuv pom ib yav cav tawm. Ces yog tias nej ho ua li kuv tseem hais rau kuv cov video xav los, rau qhov cov me nyuam thaum kuv ua qhov no ces kuv tias kuv yuav ua rau cov me nyuam yaus coj los kawm ces tej lub sij hawm ces lawv sau ntawv ces lawv sau loj loj ces kuv thiaj ua ob kab es yog lawv qhov no tsis txaus los lawv thiaj li tau los sau kab no. Tab sis qhov no ces kuv tsis muaj extra line ces yog tias nej ho muaj li kuv no los nej ho rov qab sau kuv pom ib yav cav tawm. Yog peb sau li no ces peb yuav nco tau, peb lub hlwb yuav pab rau peb yuav nco tau thiab na. Ok, ces tam sim no ces peb los nyeem hauv qab no hais tias kuv pom ib yav cav tawm. No, tam sim no peb nyeem tas ces koj nyeem qhov thib ob ces koj nyeem ib nyuag nraum zog na, ok. Kuv pom ib yav cav tawm. Ces zaum thib peb ces nej nyeem li peb hais lus na, ok. Kuv pom ib yav cav tawm. Ok, ces peb rov qab los review, rov qab los review rau no ces tus no, tus niam ntawv no yog tus cos na. Tus cos ces tus cos ib yam li tias cav tawm, ok, ces tus no tus cos, cos, ces peb lo lus cav tawm zoo no, ok. Vim hais tias kuv, ces kuv qhia ntawv rau cov me nyuam, cov me nyuam nyob grade 1, 2 lossis 3 ntawm ntawd xwb na, ces kuv qhia ntawv tau ntau ntau xyoo lawm ces kuv xav tias yog kuv yuav siv li os, kuv yuav los qhia ces kuv yuav siv Qhov approach ib yam li yog kuv qhia hauv tsev kawm ntawv, ok? Ces kuv maj mam qhia ib qho skill zuj zus tuaj mus ces thiaj li tsis ua rau cov me nyuam ntxhov siab thiab tsis txhob overwhelm lawv thiab na, thiab leej twg los kawm los kom maj mam qhia ib tug zus ces lawv thiaj to taub thiab. Ces yog li no kuv thiaj li kuv cov video ces ib daim video ces kuv qhov focus rau ib tug ib qho skill, ib tug niam ntawv. Ok, so kuv yuav ua li no es yog tias nej ho qhov video no pab tau rau nej thiab no los nej ho subscribe, thov nej ho pab subscribe rau kuv thiab. Ok, es nej ho comment rau hauv qab rau kuv thiab, es ho qhia rau kuv kom kuv ho txawj qhia lawm yav tom ntej thiab, rau qhov kuv paub me me xwb, tiam sis yog tias nej pab kuv thiab ces peb yuav sib pab ces yuav pab ib tug pab ib tug ces yuav pab tau ua tau ib yam zoo, ib lub hom phiaj pab rau peb cov me tub me nyuam thiab. Ok, so ua tsaug es nej ho los koom kuv hnub no thiab es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Nyob zoo nej sawv daws.